اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، تفتح لنا مشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القوي بشيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني القلال رضي الله عنه. فأصل السعادة في الدنيا والآخرة وهو العلم، فهو إذن أفضل الأعمال. Maka bermula dasar atau modal kebahagiaan atau keberuntungan fid dunya, di dalam dunia, wal akhirati, dan akhirat, ujar Imam Ghazali, huwal ilmu, yaitu ilmu. Jadi lamun kita handak beruntung tu lah atau bahagia, mendapatakan kebahagiaan dunia lawan akhirat, yaitu handaklah kita kada lain dan kada bukan, yaitu jalannya menuntut ilmu agama, ya, supaya kita mendapatakan kebahagiaan dunia dan akhirat. Idzan afdal, fahuwa, maka bermula ia, ya, ilmu tadi, idzan, kalau begitu, afdalul a'mal, itu sepaling afdal dan sepaling baik atau sepaling afdal lah segala amal. Ya kalo, jadi gawian nang paling afdal adalah magawian pakarjaan urang nang manuntut ilmu agama. Nah, sudah nang paling afdal. Kanapa? Karena gawiannya nganggur. Ya kan? Nganggur. Nah, ini nganggur. Mahadang guru tu pang. Kaya tadi kan mahadang gurunya nganggur kan tadi. Nah, itu. Jadi sampai-sampai sahabat batakun, apa gawian nang manganggur itu napa? Cuma nang afdal, yaitu manuntut ilmu agama. Manuntut ilmu agama. Maka dasar bujur urang nang manuntut ilmu agama ini. Kada kaya sambahyang ibadah nang lain gawiannya, ya kalo, itu musti bahasa kita itu ada pembatal-pembatalnya, ya kalo. Nah, itu asal ikhlas saja itu duduk di menuntut ilmu agama, ya dapat kelebihan, apa ngarannya, keistimewaan daripada urang nang menuntut ilmu agama. Asal aja tuh, napa ngarannya tadi, ada ikhlas inya menuntut ilmu agama. Nah, itu ikhlas saja dah. Artinya datang kamari karena dasar handak membuangi daripada kajahilan diri, itu aja. Kalau nang di situ ya, bila belajar mengopi ya. Nah, jadi karena ngopi dah. Di warung gin mengopi jua. Nah, jadi katakanlah, jadi jangan sampai nih lah, itu. Jadi bila kita kamari menuntut ilmu agama, nang pertama kali nang kita bujuri adalah niat kamari itu. Niat kita ka majelis, niat kita duduk menuntut ilmu, karena itu adalah pamulaan asal pundasi dasar urang nang bagawi ibadah, itu adalah niat dahulu. Nah, niat, mun niatnya lain pada nintu, iya nang kulir. Ya kah? Nah, taduduk jua di majelis ilmu, kada masuk di otak, kada masuk di talinga. Napa niatnya lain pang sudah, imbah duduk inya maunting makanannya aja, maunting apa ngarannya, minumannya aja. Nah, ini unting kada maunting amplopnya. Ya kalo, amun maunting amplopnya kada papa jua pang, ya kalo, amplopnya haja. Ya kalo, dalamnya yang iyanya guru ai jarnya, bujur jua. Wa kaifa la wa qad ta'rifu fadilatasy syai'i aidan bi syarafi samaratihi, wa qad arafta anna samaratal ilmi al-qurbu min rabbil alamin. Wa kaifa, dan bagaimana, la wa qad, tidak hal, wa kaifa, dan bagaimana la tidak, wa qad ta'rifu, sungguh ta'rifu engkau, wal hal, sungguh, wal tu walil hal aja nyaman. Wal hal, sungguh engkau kenal, fadilata syai', akan kelebihan sesuatu, aidan pula, bisyarafi samaratihi, dengan kemuliaan buahnya. Kayapa mun ikam tu tahu bahwasanya napa kelebihan sesuatu dan kemuliaan buahnya? Kaya apa ikam itu mun menuntut ilmu tahu kaya itu nah? Jaka bahasa sesuatu itu kan beisian kelebihannya kalo, pasti kita handak ya kalo. Maksud urang memajang nang apa misalnya di online misalnya ada ya kalo. Ini, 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 promosinya ini, ini, ini. Wah, asa handak aku nah aja. Ya kalo. Kelebihan sesuatu dan pulang apa ngarannya buahnya, artinya bahasa kita tuh hasilnya luar biasa, pasti handak ta. Nah, ini tuh sakali mungkin kada handak. Kenapa am misalnya kada banyak kaya kelulah ini tuh nang di anu tuh. Misalnya tuh lah. Wa qad arafta, ya Allah, nah, model kaya nang bahasa kita tuh napa yo? Oh iya ya. Ubat kurap, ubat kurap, ubat kurap ya. Kisah urang bajual ubat kurap nih ya kalo. Oh ya, hebat ini ubat kurap ini aja. Luar biasa ya. Urang kada tahu, urang masih anu lagi, masih belum tertarik lagi. Cuma tahu bahwasanya itu ubat kurap. Jadi urang mana nang bakurap-kurap tuh baparak ta. Ya lah. Ya lah. Ini kan ya kalo ubat kurap nih. Nah, ini, kemudian apa? Ya urang masih belum lagi kada ada buktinya. Ini contohnya apa ya? No, ya. Apa ya kan di sini kurap sidin ya kalo. Nah, itu contohnya apa aja? Oh, sidin bakurap jua sakalinya leh ya. Jerawatnya. Ya lah, adanya perlu bukti jua tuh. Nah, itu. Wa qad arafta anna samaratal ilmi, dan sungguh napa engkau telah mengetahui bahwa buah ilmu itu al-qurbu min rabbil alamin, yaitu dekat daripada Allah Ta'ala. Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam, yaitu Allah Ta'ala, ujar bahasa kita lah. Jadi buah daripada ilmu itu adalah pendekatan diri daripada Allah Ta'ala. Itu sebetulnya ya kalo. Nah, itu buahnya. Ya kalo. Nah, jadi bahasa kita tuh kan sesuatu itu sudah istimewa, kaya ilmu tuh kan istimewa kalo. Kemudian apa? Ada buahnya. Buah ilmu itu adalah pendekatan diri daripada Allah Ta'ala. Oh, pada nang uma, ya Allah. Siapa nang kada hakun menuntut ilmu? Lamun buahnya itu supaya parak lawan Allah Ta'ala. Aneh itu tuh. Istimewa kada? Istimewa kada? Istimewa itu. Mau sampai parak lawan Allah Ta'ala. Luar biasa itu. Jadi banyak orang-orang nang apa ngarannya, orang-orang nang parak lawan Allah Ta'ala itu memang dasar diberi oleh Allah Ta'ala ilmu. Ya kalo, diberi Allah Ta'ala ilmu sehingga inya kawa beparak lawan Allah. Jadi lamun urang tuh handak beparak, cuma kadada ilmunya, kada kawa taparak inya. Ya kalo, bujuran itu. Nang tinggi-tinggi tuh ya kalo. Itu jadi sampai jadi wakil presiden misalnya, atau misalnya jadi staf, jadi sekretaris, jadi itu inya karena beilmu lalu taparak lawan apanya ngarannya, lawan katuanya, lawan apa ngarannya, lawan apa ngarannya tuh. Itu lawan manajernya apa segala macamnya itu ya kalo, taparak karena inya beilmu. Cobai urang nang kada beilmu. Ulun handak mendaftarnya masuk melamar kerja. Jangan apa, Pak. Ijazah kada lah, kadada. Kam tamat apa aja? Tamat TK aja. Tamat TK. Handak melamar misalnya ya lah. Nah, nintu. Ya ujar nang tarima di sini makai ijazah, Pak ai. Ijazah napa? Ulun ijazah sudah ada. Napa ijazah pian? ITK. Ada di sini ijazah tuntung kuliah. Misalnya ya kalo, hanyar pian kawa melamar, ih lain ka TK, kada kawa taparak. Karena nanti kasnya di ilmu TK aja jar. Ngit urang ilmunya sampai ke mana ngarannya, sudah tajalani ilmu apa ngarannya, SD, SMP, SMA, sampai kuliah, lalu kawa inya napa? Jadi bahasa kita tuh taparak, jaka bahasa malamar itu, jaka bahasa masuk ke mana aja tuh kawa kaitu nah. Karena memang ilmunya jua sudah cukup inya, ijazahnya ada jua sudah. Ada kita mun handak nang masuk ka tingkat apa ngarannya, ka sesuatu perusahaan atau misalnya ka pemerintahan, lamun ijazahnya TK kada tarima urang, ilmunya di tikas di TK. Satu tambah satu berapa jar urang? 11. Ayo urang. Satu tambah satu 11. Maka bujur ngi sidin 11. Napa? Jangan pian sepakai sama dengan ja. Sama dengan 11 ya. Ini satu tambah satu aja 11 aja jadinya aja. Maka mangaras. Ya kalo. Nah, nanti mbah. Ada. Cuma nang kaya ilmu nang kaya buhan tukang foto itu kada kawa dibaca itu kaliannya. Tiga kali empat berapa? 15.000. Ah, jauh lagi ente. Ya kalo, ai tiga kali empat aja tuh 15.000. Sakalinya upahnya nang 15. Artinya tiga kali empat 12 kalo. Adanya sini 15.000, hantang di mana? Sakalinya upahnya. Nah, itulah. Waqad arafta anna samaratal ilmi al-qurbu min rabbil alamin. Jadi buahnya ilmu itu adalah pendekatan diri kepada Allah Ta'ala atau mendekatakan diri lawan Allah Ta'ala. Nah, itu kaina ta. Jadi lamun urang nang handak parak lawan Allah, cuma ilmunya kada dikaji, kada harapan pang. Ya kah? Kada harapan pang, kada harapan. Itu santai duduk di rumah. Oh, sekalinya, oh, sidin alim banar, tadi mana alim? Maka santai di rumah, melihat menuntut ilmu kada. Nah, saraf kada bisa jua. Timbul-timbul misalnya padahal urang alim. Sidinnya sampai lawan Allah Ta'ala aja. Ah, napa aja? Sidin kan bisa sembahyangan aja. Sampai jadinya, nah, luput banar am. Luput banar sampai lawan Allah Ta'ala, parak lawan Allah Ta'ala, sampai kada bisa sembahyangan. Nah, ya luput, ilmunya salah jua. Di rumah aja kada hakun menuntut ilmu agama. Nah, iya tuh. Nah, jadi tapaling ngarannya nih, itulah, hati-hati itulah nih. Nah, jadi kadada urang nang parak lawan Allah Ta'ala itu kecuali urang itu diberi ilmu oleh Allah Ta'ala. Pun ilmunya nang diberi itu kita sedikit banar. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak aku datangkan ilmu itu melainkan sedikit banar Allah Ta'ala memberi lawan kita. Nih supaya kita ini napa? Nih nah, nang sedikit ini nah kita gunaakan bujur-bujur. Umurnya sedikit jua, ya kah? Nah, itu menuntut ilmu pang kada tapi kawa lawas banar jua. Kadang-kadang ya kalau itu tibang tadi banyak guringnya, banyak makannya, banyak bejalannya, bejalanannya, banyak napa lagi, sibuk dunianya, menuntut ilmunya paling sedikit banar kita. Han, sedikit banar. Mun kawa guru mengaji ini jadi 5 menit aja kan. Han, ya kalau pulang lah. Napa jua mun sajam ulun bilang kipak batisnya. Han, ya kalau ngalih banar kita nih ya kalau. Nah, nintu jaka kawa aja. Sudah sedikit harinya pulang, dikurangi pulang waktunya. Padahal aturannya kalau banyak urang menuntut ilmu pang pada bausaha. Aturannya wa amal apa ngarannya, wal akhiratu khairu wa abqa. Ya kalau akhirat tuh lebih kekal aturannya dan dunia akhirat tuh lebih baik daripada dunia. Nah, pun artinya sedikit juga kenyataannya dah. Nah, jadi barang nang sedikit ini nah kita menggunakan ilmu agama ya, bukannya menuntut ilmu agama, tuntung kah kitabnya, kada tuntung kah kita, paham kah kada paham, mudahan paham. Ya kalau kada paham jua bulikan ya sudah. Wa iltihaqu bi ufuqil malaikati wa muqaranatil malail a'la, dan berhubung dengan setinggi-tinggi malaikat dan apa ngarannya menyertai malaikat, apa ngarannya ujar bahasa kita tuh aras lah, artinya bahasa kita ya malaikat aras lah, itulah ngarannya. Nah, itu. Nah, hadza fil akhirah, ini kemuliaannya di dalam akhirat. Balum lagi kena kemuliaan di dunia nang diberi Tuhan, sedangkan nang di akhirat kena itu luar biasa, ya kala. Nah, itu parak lawan Allah Ta'ala, ya kah? Nah, itu lawan malaikatnya berhubungan lah, artinya hormat malaikat, mentakzim, memuliakan lah orang-orang menuntut ilmu. Itu hanyar nang masalah akhiratnya, balum lagi kemuliaan buah nang didapat orang menuntut ilmu itu di dalam dunia itu kena insya Allah akan datang. Wa amma fid dunya fal izzu wal waqaru, itu kena insya Allah akan datang lah. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Nah, yuk lagi yuk. Nah, bacaannya. Qal kalbi itu kah? Itu kah? An Sa'id bin Jubair itu kah? Bismillahirrahmanirrahim. An Sa'id bin Jubairin annahu qala, daripada Sa'id bin Jubair sesungguhnya qala berkata ia, kana haulul baiti, adalah di sekitar rumah, ya. Salasami'atin wa sittuna, oh, kana haulul baiti salasami'atin wa sittuna sanaman. Itu adalah di sekitar rumah itu ada 360 sanaman patung lah. Falamma nazalat, manakala turun, hadhil ayatu, oleh ini ayat, al-karimatu, nang mulia, kharru sajadan. Ya kah? Artinya tersungkur mereka sajadan, sujud. Patung nang 360 tadi lah. Nah, turun ayat nang mana, syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Ya, kalau nang diwiriwitan daripada hebatnya ayat ini turun nih, yang diturunkan oleh Allah Ta'ala. Oh, patung nang 600 di sekitar Al-Bait itu, Baitullah lah. Kana haulal, oh, salah aku baca lah. Kana haulal baiti, adalah di sekitar Baitullah itu salasu mi'atin wa sittuna sanatan, 360 patung. Nah, itu di 360 patung di sekitar Baitullah. 306 berapa? 360 patung di sekitar Baitullah bahari. Falamma nazalat hadhil ayatu, manakala telah turun oleh ini ayat al-karimatu nang mulia, kharru sajadan. Mereka itu, bahasa kita itu, kharru ini bahasa kita rubuh, rabah, tajungkang. Sajadan, hal keadaannya sujud. Nah, daripada kehebatan siapa nang kharru itu tadi, ya, nang mereka itu jatuh, terjatuh atau tersungkur, ya kala, patung-patung tadi sajadan, hal keadaannya sujud. Patung-patung nang di sekitar Madinah, nang 300, di sekitar Baitullah tadi 360 patung tadi itu napa, tasungkur inya sujud, rabah inya sujud karena turun ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Ada kita tersungkur jua subuhnya. Ya, kalau subuhnya, subuh nang tersungkur kan dibaca kalau itu, ya kalau syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Ada nang tersungkurnya no. Daripada keasikannya ya Allahnya tuh. Tersungkur jua. Tersungkur. Mengapa kah? Sekalinya masih mengantuk lagi. Itu pada hayam ini haratnya turunnya ini. Wa qila, dan dikatakan, nuzilat fi nasara, ini diturunakan ayat pada napa ngarannya, Nasara, Nasrani, Najjaran ngarannya. Fima ud'u fi Isa alaihissalam, pada sesuatu yang mereka itu mengajak pada Isa alaihissalam. Ya kala, kan orang Nasrani itu ya kala, turun ayat ini arti menyatakan bahwasanya Allah Ta'ala itu, nah itu Esa kan. Ya habis dah lah. Nah itu. Abu Su'ud lah. Wa qala Kalbi, nah, telah berkata oleh Kalbi, qadimal Madinah alan Nabi, ya kan? Alan Nabi alaihi salatu wassalam habrani min ahbaris Syami, telah datang, qadimatal Madinah, telah datang ke Madinah, ke Madinah, alan Nabi, atas Nabi alaihi salatu wassalam, hibrani itu apa ngarannya, pandeta, min ahbaris Syam, daripada pandeta-pandeta Syam. Falamma absarul Madinah, manakala mereka itu melihat akan Madinah, qala, habrani deh, habrani lah itu, habrani ini dua pendeta, min ahbaris Syami, daripada pendeta-pendeta Syam. Falamma absara, manakala mereka kedua, manakala keduanya itu melihat al-Madinata, akan Madinah, qala, berkata keduanya pendeta tadi, ma asbaha hadhil Madinah bisifati Madinatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak alangkah, apa ngarannya, alangkah menyerupainya ini Madinah dengan sifat Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam, alladzi yakhruju fi akhir zaman, yang keluar ia pada akhir zaman. Ujar pendeta nih. Jadi pendeta ini datang ke Madinah, ke wadah Rasulullah nih lah. Nah, dua pendeta nih. Nah, itu nang daripada Syam, dari kota Syam, Syria. Kemudian napa, melihat kota Madinah, ujar, ini menyerupai Madinah dengan apa nang disifatakan, ya kala, nang disifatakan Madinah Nabi nang kaina keluar akhir zaman. Kan sebenarnya rupanya sudah tahu aja jua inya. Artinya tah di dalam kitab bubuhannya tah. Nah, itu. Falamma dakhala 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala masuk ia atas Nabi alaihi salatu wasallam, arafahu bisifati, maka mengetahui keduanya pendeta tadi akan Nabi bisifati, dengan sifat. Faqala lahu anta Muhammad, maka berkata keduanya pendeta tadi bagi Nabi, anta Muhammad, engkau Muhammad kah? Nah, ya Allah. Nah, makanya ngaran Nabi kita ini sudah diberitahukan oleh Allah Ta'ala di dalam kitab-kitab nang lain. Itu kitab Nabi Isa diberitahukan ismuhu Ahmad, ada kala. Nah, itu, nah, itu. Napa nang itu tuh, napa? Inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati wa mubasysyiran bi rasul. Nang dikabar gembirakan dengan kedatangan seorang rasul, ismuhu Ahmad. Ngarannya itu ngaran Nabi Muhammad, ngaran Nabi Muhammad itu Ahmad. Ada, cuma disembunyiakan. Daripada takutannya tuh bubuhan orang nang Nasrani lawan orang Yahudi. Nah, itu. Coba, nah, sudah ada di dalam kitab, makanya tahu nah. Pendeta nang mana? Pendeta orang Syam ini tadi nang badua tahu. Oh, ini kota Madinah ini kaya nang bahasa kita tuh nang kaya di dalam kitab. Pas bener nang Nabi keluar akhir zaman, betamuan lawan Nabi, ih, langsung tahu kaduanya tadi, pian kah Muhammad? Ujar, ya kala. Nah, ini, wah, kada kegampangan lah. Faqala alaihi salatu wassalam, na'am, ya Rasulullah. Iya. Nah, itu kala, jar Nabi itu. Itu tahu badahulu. Nah, ini kehebatan Nabi lah. Jadi jangankan itu ya Allah, daripada nah lah, Nabi itu berjalan sidin, kadada lagi sudah, sudah kadada lagi. Urang tuh tahu bahwasanya napa, ini bakas Nabi bajalan, ini bakas Rasulullah ada lewat, karena harumnya Rasulullah tuh urang pinandu. Harumnya Rasulullah tuh urang pinandu. Kan sampai nang kaya itu tuh. Sampai nang kaya itu. Ada kita urang pinandu jua harum kita. Cuma harum kita. Iya tadi. Harum. Harum, harum. Nah, ya kalo. Minyak harumnya lain pada nang lain, ya kalo. Harum apa? Baru harum bau katiak harum jua. Ya kalo. Harum simpang-simpang tiga asam-asam, ya harum jua. Garih ya bau harum jua. Katiak nang bau hintalu ya harum, harum jua. Ya kalo. Urang pinandu lawan saurang, cuma lain harumnya. Amun Nabi, ya kalo sidin, urang Nabi tu lalu, ya kalo. Ya kalo, urang tu kada melihat lawan Nabi, cuma urang, "Ini ada, pasti Nabi ni." Kan sampai nang kaya itu tu pinandu lawan Rasulullah. Sama kaya urang Nasrani tadi, ya kalo, urang dua urang nang pendeta tadi, "Pian Muhammad kah?" Ya kalo pinandu, kenapa? Memang sifat Rasulullah ada di dalam, makanya di dalam kitab itu tahu nang badua itu tadi. Mbah. Ada jua guru terkenal, ya kalo, urang kada tahu jua. Ada jua, ada jua, ya kalo. Ada jua tuh. Nang guru kita dulu bahari sidin, ya kalo, ada kalo kisah nang waktu guru, ya kalo, sidin kada turun. Nah, itu dikawani lawan oleh Abuya Sukri, kita kalo lah turun sidin, nah. Ya kah? Turun sidin. Ya bahasa kita itu maitihi tuh, turun sidin. Nang baca maulid guru, nang baca maulid guru di Raudah, nang turun guru jua. An, bah. Nang mana nang iyanya? Kan kaytu kalo. Amun kita kada kawa kaitu. Bayang belah awak. Wa qala, dan maka dan berkata kaduanya, "Anta Muhammad?" Qala, "Ana Muhammadun wa Ahmadu." Nah, Nabi sekali lagi betakun nang pandita kaduanya nih, "Ikam Muhammad?" Ujar Nabi, "Ana Muhammadun wa Ahmad." Aku Muhammad dan Ahmad. Qala, berkata kaduanya pandita tadi, "Fa inna nas'aluka an syai'in." Maka sesungguhnya kami nas'aluka, batakun ai lawan pian, an syai'in, daripada sesuatu, fa in akhbartana bihi amanna bika. Maka jika pian mahabarakan lawan kami dengannya, maka kami baiman dengan pian, wa saddaqnaka, dan kami mambujurakan lawan pian. Nah, ini nih, rupanya kada percaya jua tadi, sudah pada sebut, "Pian Muhammad kah?" "Na'am, inggih, iya, iya." Sekali lagi, "Pian Muhammad kah?" "Ana Muhammadun wa Ahmadu." Aku ngaran Muhammad nih aku. Jar Nabi, "Aku ngaran Muhammad dan ngaran Ahmad." Amun kaya itu umpat batakun ai nah. Nah, kaya itu kalo. Rupanya asa kada yakin jua lah ai. Kalau salah takuni nih. Padahal nampak haja kalau sifat Rasulullah itu luar biasa. Jangan itu ya kalo, ya tadi luar biasa. Itu kita nang jauh nih, kita nang jauh nih lah. Kalau berapa lawan Rasulullah ya, kalau berapa abad bahasa kita tuh kan berapa ratus tahun itu jauh lawan Rasulullah, yaitu pinandu kita lawan Nabi ya, kalau sifat-sifat sidin nang kaya itu tuh mulia, akhlaknya luar biasa karena itu. Cuma lebih untung lagi kita ya kalau artinya apa? Kita kada melihat lawan Rasulullah, kita kada sejaman lawan Nabi ya kalau, cuma kita baiman lawan Rasulullah, tuba liman lam ra'ani fa amana bi. Untung banar ujar Nabi, ikam ni urang nang napa baiman lawan, kada malihat lawan aku, baiman lawan, percaya lawan aku. Tuba ujar Nabi, paling bauntung sudah. Nah, ya kalau ngalih ya kalau kada malihat kita nih, kita ni mandangar sifat-sifat Rasulullah nang dihabarakan apa oleh Allah Ta'ala, nang dihabarakan oleh siapa ngarannya, para sahabat, para tabi'in, sampai para ulama. Kita mandangar, batamuan lawan Nabi haja kada. Ya kalo, percaya kita luar biasa, baiman, cinta pol pulang lawan Rasulullah. Itu maka itu napa, untung banar, untung. Nah, itu untung. Apalagi mangaran untung, beruntunglah dia. Artinya untung banar tahan. Ya kalau di maulid, ya kalau banyak kayak Habib Ali Sahibin Maulid, ya kalau, ya kalau sidin kutub, waliullah kutub kan, anu, termasuk wali kutub kan sidin mamuji lawan Rasulullah itu luar biasa. Andai kita tuh mamuji Rasulullah ditulis ke kertas, kertasnya nang kada mayu. Kertasnya nang kada mayu. Daripada kehebatan Rasulullah itu luar biasa. Itu nang dijadiakan Allah itu kekasih Allah. Nabi itu kada Tuhan, kada, seorang manusia nang terbaik di antara manusia adalah Rasulullah. Boleh kita memuji lawan Rasulullah setinggi-tingginya dengan kadarnya kada melimpati lawan Allah Ta'ala jua. Ya kalo, jangan dipadahakan gulul, jangan dipadahakan nang apa ngarannya, nang apa ngarannya orang menyambat itu, apa ngarannya gulul nih bahasa kita itu napa, mengkultus, kada mengkultus kita. Ya kalo, wahkum bima syi'ta madhan fahtakimi, puji aja Rasulullah, hukumi aja Rasulullah itu dengan setinggi-tinggi pujian, kada menjadiakan Nabi Tuhan jua. Nabi ya Nabi, Allah ya Allah. Allah ya kalo, itu Tuhan kita, sedangkan Nabi itu adalah kekasihnya Allah Ta'ala. Puji aja setinggi-tingginya, kada melampaui jua. Nah, itu makanya dipadahakan Muhammadan, Muhammadun abduhu, abduhu wa rasuluhu. Nabi Muhammad hambanya, bila sudah hambanya itu iya kada Tuhan sudah. Abduhu wa rasuluhu, dan utusannya sudah tahu jua barataan. Nah, jadi lamun urang mamuji akhlaknya Rasulullah, sudah Allah Ta'ala badahulu mamuji di dalam Quran, nah, bangerang, "Innaka la'ala khuluqin azim." Ya kalo, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Tuhan jua sudah nang mamuji, sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad, napa, di atas segala perangai nang paling bagus sudah. Kan Tuhan nang mamuji, ya kalo. Itu apalagi nang ada kalo nang ayat nang masih urang nang pengajian masih di bulan Mulud tuh. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kan itu ikutan uswah nang bagus. Nah, jadi puji aja Rasulullah. Jangan takutan syirik. Nang mensyirikakan itu ti, itu ti, itu ti, itu ti. Iya kan? Nah, itu kada apa-apa. Memang ahli sunnah wal jamaah orang sabaharian dasar mamuji bentuknya di dalam maulid, ya kalo. Orang mamuji Rasulullah pol dari A sampai tuntung itu semuanya pujian lawan Rasulullah. Maulid isinya itu pujian lawan Nabi. Apa hikmahnya? Supaya kita itu rindu senantiasa lawan Rasulullah, syauk lawan Rasulullah. Amun seorang sudah rindu lawan Rasulullah, Rasulullah itu adalah pintu babullah, pintunya Allah. Amun kita handak lawan Allah Ta'ala, tuh pintunya dahulu masuki siapa? Rasulullah dahulu dimasuki di situ. Di situ dahulu kita masuki. Hanyar napa? Nah, nya batamuan. Babullah kalo sidin. Apa? Nang, apa ngarannya itu? Nang Mu'tamadi itu napa itu? Kan itu jua disirikakan jua kan. Apa ngarannya itu syairnya? Napa ngarannya itu? Ya imamar rusli ya sanadi anta ba'dallahi mu'tamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulallahi khudz biyadi ya imamar rusli ya anta ba'dallahi mu'tamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulallahi khudz biyadi. Ya imamar rusli, ya kalo. Ya sanadi, wahai sebaik-baik segala rasul. Ya sanadi, wahai pacakutanku, peganganku, ya kalo. Anta ba'dallah, engkau sesudah Allah, mu'tamadi, ulun nang pegangi, ulun cakuti. Sesudah Allah, ulun cakuti pian. Kada syirik nenda. Sudah kita memperpegangi Allah, ya kalo, menjalani jalan Muhammadur Rasulullah. Ya kalo, jaka tidak asyhadu an la ilaha illallah aja pang. Nah, asyhadu an la ilaha illallah itu adalah tujuan, wa anna Muhammadur Rasulullah itu adalah pangamalan kita. Ya kalo, sambahyang Muhammadur Rasulullah kita, ya kalo. Asyhadu an la, kan kaya itu kalo, menyaksiakan bahwasanya di dalam sembahyang itu adalah gawian Rasulullah, kan kaya itu kalo. Nah, jadi asyhadu anna Muhammad Rasulullah itu gawiannya, gawiannya nang pacang kita menyaksiakan asyhadu alla ilaha illallah. Itu maksudnya lah. Nah, itu. Jadi sesudah Allah, Rasulullah gitu, jakuti anta, ya lah, ya lah, anta ba'dallah, anta ba'dallah mu'tamadi fa bidunyaya, di dalam dunia, wa akhirati, dan akhirat. Ya Rasulullah, khuz biyadi. Wahai Rasulullah, nah, cakuti tangan ulun. Jangan langsung Allah Ta'ala pang mencakuti aja. Ai, betul Tuhan betangan lah. Ya Rasulullah, khuz biyadi, ya wahai Rasulullah, nah, pegang ulun, bimbing ulun. Ya, kalau ujar bahasa kita tuh, nah, tunjuki ulun jalan ke dalam surga, pian aja nang kawa, nang lainnya kada nang kawanya. Habis sudah, titik, surah, membahas tampar. Ih, sarik pulang urang kaina. Sudah dah, bagus aja sudah jalan memuju lawan Rasulullah tuh, kada ada sisirikannya. Nah, itu. Kada ada sisirikannya orang memuji Rasulullah lah, ingatakanlah. Kalau misalnya nih, memang pindah nang sa guil-guil, guil-guil keyakinan, guil-guil, jaku saku bujur, saku aja. Nang ujar hantu. Kada kawa ditetangati. Ya kalo, aku membayar anak urang. Wih, orang cinta nih ya kalo. Bujuran ikam nang ngaran sudah cinta. Ya kalo, tahi kambing rasa coklat. Nah, itu ya kalo, ngaran cinta, bangali banar takuni pasabari nih. Ngaran cinta ya kalo, rasa kambing rasa coklat. Padahal rasa kambing, kambingnya rasa tahi kambing jua ai. Ya kalo, tahi kambing rasa coklat di sini. Ngalih jua ini. Mbah ya kalo, nya ngaran cinta ngalih. Ngalih ya kalo, nang dasar tahi kambing, tahi kambing jua ai. Urang rasanya aja, iya ja aman. Pian ni ja. Ai, muha pian ni bakaikan apa ngarannya, bulan ja nang dihiasi bintang-bintang. Ya kalo inya ngaran cinta ngalih tu, ngalih inya ngaran cinta tu ngalih banar. Ngalih. Ya kalo, ini semuanya baik berataan. Aneh tu. Padahal hibak jerawat sini nah. Nah, ya kalo hibak, mohon maaf lah. Hibak jerawat ya kalo, ya kalo, yang ya, pian ini bagaikan bulan ya, dihiasi bintang-bintang ya. Mahimungi, padahal hibak jerawat minta. Itu. Yang dipadahakan jerawat sarik dah. Paksa berkata-kata kan dulu. Nah, itu. Engkau bagaikan bintang yang jadi dihiasi dengan bulan-bulan, anu, dengan apa, bintang-bintang ya, kejora ya. Wah, padahal menyinggung jerawatnya jua ya, itu. Nah, itu. Nah, nang kaya itu kalo urang cinta ini menutup segala-galanya itu ya kalo. Nah, kita cinta lawan Rasulullah ya kalo. Kadada aibnya Rasulullah itu. Nah, itu sempurna sidin diulah Allah Ta'ala. Habis sudah. Qala alaihi salatu wassalam, fas'ala faqala. Ya kan, kemudian apa, bertanya ia. Fas'ala, ujar Nabi. Qala alaihi salatu wassalam, fas'ala, takuni olehmu, batakun ikam kaduanya nah. Faqala, maka berkata keduanya, itu napa? Akhbirna, akhbirna, khabarkan olehmu akan daku, khabarkan olehmu akan kami, an a'zami syahadah, daripada sepaling besar penyaksian fi kitabillah, pada kitab Allah. Fa anzalallahu hadhil ayat, maka menurunkan oleh Allah Ta'ala akan ini ayat, fa amanna, maka keduanya beriman, wa aslama, dan keduanya itu masuk Islam. Ujar urang Nasrani kadu nang dua orang ini tadi, nah, kami batakun lah. Ujar Nabi, takuni, ayo, buhan ikam badua batakun. Ujar Nabi kan kira lah. Faqala, maka berkata keduanya, sampaiakan kam, kabarkan kam kami nah, daripada nang paling besar penyaksian syahadat daripada kitab Allah Ta'ala, daripada kitabullah, daripada Al-Quran, ya bahasa, fa anzalallahu hadhil ayat, maka menurunkan oleh Allah Ta'ala akan ini ayat. Nah, ini ayatnya nang ditakuni siapa? Nang ditakuni oleh orang, nah, orang kan Nasrani tadi, nang berdua orang Nasrani tadi, syahidallah annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti, la ilaha illa huwal azizul hakim. Wallahu a'lam bissawab. Jadi kang kaduanya itu baislam, baiman lawan baislam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah bi sirrin Nabi adin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka tawbah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, pun maaflah ulun minta halal minta ridho, barilaan sabarataan, tolong doa mudahan kita sabarataan panjang umur, sehat badan, selamat kita dunia wal akhirah.